ya. Saya udah emosi banget nih. Serius saya nih. Iya, justru yang saya tanya Pak Amir yang betul ya. Sekarang yang gunting ini siapa? Masa kagak tahu? Lo nggak tahu dong yang gunting siapa? Mungut nggak? Lah banyak orang gunting kok. Kayaknya sih tiap pagi tuh jam mesen mangga. Loh, bayin gue mangga loh. Oh, si Mamat bunting. Si Mamat. Jurang Mamat sama kecebong. Lah kalau Mamat kalau bunting kayak bola. Tapi yang gunting siapa? Emaknya. Eti. Iya. Si Eti bunting. Iya. Lu yang buntingin. Astagfirullahaladzim. Kurang aja lo. Eh. Kapan lo nyelindep ke kamar bisa bunting si Eti? Ya Allah, saya nggak pernah nginep. Ya. Saya tawarin kangkungnya nggak saya beli. Nih, saya mau kasih. Nih, nggak aja mau. Lu lihat bener nggak dia gunting, Ro? Lu lihat bener nggak, Ro? Bukannya begini. Ini urusan nggak main-main, urusan gunting nih, Bukan Ro. begitu. Hah? Bukan begitu, Juragan. Pantesan burung celepuk banyak banget kan. Kok orang bunting burung celepuk? Biasanya kalau banyak burung celepuk pada bunyi, ayam kukuruyuk malam-malam memang ada orang gunting biasanya kan. Siapa yang guntingnya? Orang katanya nggak, guntingnya sih nggak tahu ya. Pantas rumah gue nih sial nggak dapat rezeki. Nih kayaknya yang saya curiga nih yang sering kemarin nih. Kayaknya sih. Loh. Wah, elegan. Kalau saya sama mamanya si Mamat mak tak nyetrum. Kayaknya sih ya. Nah, kata juragan namanya bujangan kan nggak mungkin ya, nggak mungkin dong. Mentang-mentang duda gitu kan, Nah. nggak mungkin. Cepetan ntar mungkin. Bukan, nggak Ntar gue timpa sama kolong lo cepetan nih. Siapa yang buntingin? Kayaknya sih kayak si Mamat. Wah! Bener kan, bener. Apa lo? Siapa lo? Kalau begitu mah bener. Soalnya dia sering ke situ. Nah, kadang-kadang sama si Mamat baik sekali. Nah. Duduk. Ini jadi urusan panjang. Bener nggak sih Malik? Bener, juragan. Kalau nggak nih, kalau nggak fitnah, tau nggak? Ayo juragan, pakai kerudung aja kan, pakai kerudung aja kan. Oh, soalnya Nah, lu kapan datang kirain hujan sih kan musim hujan. Karena kata di induk, dari induk, dari gerimis kan. Dari induk ya? Dari induk. Kok nggak bisa-bisa ini kayaknya bikin lama. Ini begini loh. Ini memang kayaknya ente. Wah, dia kan pantesan begitu kan kayak mbok-mbok. Ini bukan begini. Mulut jangan asal ngomong. Kalau mulut asal ngomong ini kalau umpamanya dia bunting bener sama si Mali, kalau bukan bagaimana? Sebab kalau ini benar perbuatan si Mali, Nggak salah lagi kan. jangan kata berhenti jadi hansip, berhenti Mali jadi orang, tahu nggak? Boleh, boleh. Sialnya Kalau kalau lu dulu lu lihat waktu dimasuk kamar lu lihat. Bu, lihat sih kagak kan. Kalau giliran dikasih ngopi aja aja lama. Lu ngopi, dia denger deh. Tahunya Lama. dia itu bunting sebab apa? Perutnya bunting. Pesen manggenya tiap hari sama gue. Bro, bawain gue mangga lo ya, mangga muda lo. Mangga muda? Iya. Ya bener dah, nggak salah lagi. Lu bini gue ngidam sama makan mangga muda emang? Nah, Mangga dulu muda. kan, waktu bini kita kan malah dermayu yang mangkal tuh. Bini Bisa gue, dikotak suku. bini kita. Bini saya. Emang kan semua nggak anti. Bukan, emang bini lo bisa ngidam? Bisa. Iya. Pesannya Orang mah semuanya kan Ini perempuan. kalau begini nih nggak boleh diem ini. Sial, Gan. Jangan-jangan malih bodong nyampur kali mertua sama mantu. Wah, udah tuh. Gan. Ini masuk ke akal kan. Soalnya dia udah rumah tangga punya laki. Ada juga apa nenek-nenek, nenek Nori. Nah, ada si Mamat kecil boro-boro nyari duit buat bahagiain. Nambal bar berapa duitnya? Nih kalau begini gue mesti datangin kelurahan, gue mesti tanya sama Pak Lurah. Mesti. Mana tanggung jawabmu? Iya. Boleh. Bener kan? Bener-bener itu kan. Ya kalau nggak dibangun mah. Gue urusin. Tapi kalau lo bohong, krok. Jangan lah. Lintir. Lo kalau bohong, krok. Lah salah apa saya? Ya kalau lo bohong ikut-ikutan. Kalau si Mali bener dia yang kagak-kagak, gue tuntut sama yang berwajib. Gan. Jangan sembarangan bunting-buntingin orang. Emang enak bunting? Bunting enak nggak, Ro? Lah ini. Jangan ditanya orang-orang juragan rasanya bagaimana ini. Tapi kalau begini nih, perlu gua ke kelurahan. Ini dia makanannya telepon. Jangan kali. Ini urusan bunting nggak main-main tau nggak? Bener kan? Hah? Bener kan? Maksiat tau nggak? Pokoknya kan. Berani Depan sono 40 rumah sial, sono sial, sono sial, Betul. belakang sial, lu sial, lu sial. Belakang sial, ke dalam sial. Gua kurang juga sial juga. Belanja nggak lo? Hah? Belanja nggak? Udah kagak jadi dah, nggak ada sayur asem, kagak jadi. Nah, Pak. Medan, Pak. Bangun, bangun, oke. Nyan, nyan, nyan. Bapak. Ini Pak Lurah, saya datang kemari ini bukan urusan kecil. Nah, terus? Ini urusan bikin sial 40 rumah depan belakang kiri kanan. Kalau gitu selama ini Pak Lurah duduk jadi lurah ngajarin sama anak buahnya kagak bener. Jangan-jangan Pak Lurah ikut hansip, ikut andil kali Pak Hansip. Ini ada apa? Kau tahu kalau saya ikut andil, ini andilnya andil apa Pak Wir? Nah ini kan, kalau pimpinan nggak tahu urusan anak buahnya, mau jadi pimpinan apa? Justru seorang pimpinan ini harus tahu, tapi kan lu ini apa masalahnya? Apa? Masa saya tahu Pak Lurah kagak tahu? Iya masalahnya apa? Bunting. Wah, ini Pak Amir salah. Salah kok buntingnya ke dukun, ke bidan, ini bukan ke lurah. Bukan bunting orang mau beranak. Orang bunting apa ini bukan ke saya. Lah kalau bukan Pak Lurah, lapornya ke siapa? Lah, kalau ini orang bunting bukan mau beranak, bunting, dibuntingin. Jadi bunting-buntingnya udah pasti ada yang buntingin tentunya kan. Nah, karena ada yang buntingin saya kemari. Dan ya kenapa orang bunting lapornya sama saya? Saya ini nggak ada waktu, nggak ada wewenang saya untuk mengurus. Tapi lapor kemana? Saya hanya lapor kemana? Ada apa sih? Ini Pak RT ini urusan bikin malu luar biasa. 40 hari bakal sial bener rumah, depan belakang, kiri kanan. Nggak mau tahu. Ini juga ada tanggung jawab nih. 4. Maaf, masalahnya ini apa? Bunting. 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 Dong. Ya. Pak Amir kehilangan gunting. Bukan yang kehilangan gunting, Pak Amir bunting. Tuh, ini dengerin nih. Saya kemarin Pak Lurah mohon maaf ya, saya udah emosi banget nih, serius saya nih. Iya justru yang saya tanya Pak Amir yang betul ya. Sekarang yang bunting ini siapa? Masa kagak tahu? Lo nggak tahu dong yang bunting siapa? Mungut nggak? Nggak banyak orang bunting mah. Bunting masih bunting di pungut. Juga bunting bunting. Nah, ini tahu. Siapa bunting? Yang bunting siapa? Ini saya nggak senang, nggak suka, nggak redo kalau kampung Bengek dibikin sial sama orang. Siapa-siapa yang mau ngotorin kampung Bengek berhadapan sama Amir Aspal. Iya, saya juga tahu. Pak Amir memang berwenang. Tapi saya apalagi yang namanya lurah di sini udah pasti lebih berwenang dari Pak Amir. Mestinya yang jadi lurah. Iya. Masyarakatnya kentut tahu. Ini masa bunting nggak tahu? Oh, enggak juga begitu, Pak Amir. Ini yang bunting siapa sih? Bingung yang bunting siapa? Maling yang buntingin. Bunting. Nah. Ya orang begini tiap-tiap bunting ada yang ngerjain. Dia tahu. Tiap-tiap dia mau dikerjain, iya, kali dia ya. demen. Ya kalau yang namanya bunting ada suaminya itu gak jadi masalah. Ada lakinya nggak? Oh, yang buntingin mah laki. Ada. Ada. Ada, biarin. Ya. Jangan ada lakinya. Kalau orang yang dibunting itu ada lakinya, ya orang bunting gak jadi masalah. Kenapa jadi sial? Nggak sial, Pak. Lah yang buntingin lah laki. Iya. Iya. Iya, bukan. Iya. Lah iya, perempuan sama perempuan mana bisa bunting. Bukan lakinya, bukan orang lain. Kalau lakinya nggak apa-apa. Udah terkurut nikah belum itu lakinya? Belum nikah. Ini main selundupan nih. Masa RT nggak tahu, masa Pak Lurah kagak tahu? Yang buntingin maling. Astagfirullahaladzim. Bodoh nggak tahu dong. Apaan? Ya ada orang bunting nggak ada lakinya. Orang bunting ada lakinya? Iya, namanya belum kawin. Udah bunting dulu. Tahu nggak? Orang pelacuran itu. Heh! Tahu nggak? Belum. Ikut yang kali, ikut bunting dulu nggak? si Eti yang ngerjain mantunya Pak Bodong. Masya Allah. Gua nggak nyangka si Malik yang bisa punya anak. Si Malik bisa buntingin orang. Iya. Bininya kagak bunting-bunting. Ini. Oh, begitu. Ini Malik. Ah, si Malik. Bininya kagak bunting. Tapi bininya kagak bunting-bunting, masa sama lain orang bunting. Ya berarti kalau bininya yang gandul. Ini nggak bercanda. Saya ini ngelapor yang ini nggak bercanda. Urusan duit, yuran, hansip, sampah nggak masalah. Tapi kalau orang bunting di dalam kampung nggak ada lakinya, apalagi hansip yang ngerjain. Bagaimana masyarakat yang biasa kalau hansip ini nih, kalau hansip buntingin orang gimana urusannya? Hah? Ini tahu bahwa itu Mali yang ngerjain kira-kira. Iya tahu. Ngapa tahu tidak digerebek? Saya bukan keamanan. Wah, nggak bisa. Nggak bisa bagaimana? Kita sebagaimana.